Semakin lama, semakin lama, semakin lama, semakin lama sidin meninggalkan alam dunia, babisah lawan kita, semakin urang cintanya luar biasa. Nang kaya keran banyu ditutup, takala dibuka, wah, luar biasa. Ini pian nih, kena gampangan, jaka seandainya buka nih tadi nah, ya Allah, luar biasa ini. Dahsyatnya luar biasa. Kada pernah, ini zaman ulun umur sekarang parak saparampat abad, parak saabad dah, satangah abad dah ulun hidupnya, kada pernah ulun tamukan nih. Walau pada datu sidin Al-Qutub Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, kada nang kaya itu jua. Seperti dahsyatnya kawalian, karomat nang dimiliki oleh guru kita Sekumpul ini luar biasa. Jadi untung banar kita nang mahabbah tu, untung banar habis ai pian. Untung, rugi banar urang nang mambanci sidin. Rugi banar urang nang mambanci sidin. Makanya dahulu tu ada seorang syekh di Banjar itu nang mambanci basangatan lawan sidin. Basangatan mambanci, padahal urangnya ahli hadis. Ulun kada manyambutakan. Padahal urang ahli hadis, ahli tafsir, ilmunya luar biasa. Amun bagalar tu syekh sudah luar biasa ta. Nya syekh tu ada dua pengertian, bisa syekh urang tuha, cuma bisa syekh urang ahli ilmu. Nah, ini syekh urang ahli ilmu, tapi maiktirad lawan Abah Guru Sekumpul. Akhirnya nangapa? Satangah tahun limbah sidin maucapakan maiktirad lawan sidin tu muntah darah. Sakaratul maut luar biasa, antara hidup dan mati si syekh tadi. Lalu baamanat, bawa unda, bawa unda ka guru Abah, ka Guru Zaini bawa. Papah dibawa, nah batandu. Datang. Tujuannya napa? Aku handak minta maaf. Nah, ini diberi hidayah oleh Allah. Untung banar, untung banar urang ahli ilmu masih disempatkan umur, umpatkan umur, baapa? Bataubat. Minta maaf lawan urang nang dizalimi. Maka nang urang zalimi kada tanggung-tanggung, wali Allah cuma maiktirad. Ini nang bahayanya kalau ahli ilmu tu pian kada percaya lawan wali Allah, ini bahaya banar nene. Lalu bawasiat lawan hadam sidin, lawan hadam sidin, bawa unda jar sidin kepada Guru Zaini. Datang bapapah dibawa ka sana, napa nang diucapkan? Wahai adinda Guru Zaini, dunia akhirat aku minta maaf. Dunia akhirat aku ka sini minta maaf lawan ikam. Minta ridho, minta halal. Akhirnya napa? Lalu dipeluk sidin, lalu dipeluk sidin tadi. Limbah bawa bulik ka rumah, salama 50 hari meninggal sidin. Langsung Abah Guru Sekumpul nang maimami, husnul khatimah urangnya. Jaka seandainya tadi kada datang, kada diberi taufik hidayah oleh Allah, minta maaf kada baelang ka rumah Guru Sekumpul, bahaya banar urang ahli ilmu tadi nang maiktirad lawan sidin tadi. Mati dalam keadaan su'ul khatimah, karena membenci seorang wali Allah. Ini hati. Man ada li waliyan faqad azantuhu biharbi. Dalam hadis qudsi, Allah sudah kumandangkan, barang siapa nang membenci waliku, kata Allah, akan kumandangkan perang lawan dinya kena. Waninya kita berhadapan lawan Allah Ta'ala. Ini hati-hati kita. Sabungul-bungul urang apabilanya mahabbah lawan Allah, salamat dunia akhirat habis ai. Tapi saalim-alim dunia apabila ia membenci wali Allah, maiktirad kakaramatan wali Allah, awas mati dalam keadaan su'il khatimah. Buka di dalam kitab karangan Habib Abdullah bin Awal Haddad di dalam Risalatul Muawanah, salah satu di antara urang nang mati husnul khatimah membenci urang arif billah. Risalatul Muawanah. Untung banar pian nang kaya ini nah kumpul di sini. Ini satu pelajaran lawan kita. Mudahan kita nah diandaki mahabbah tadi lawan cinta lawan wali Allah. Maka apabila kita terhubung cinta lawan Allah, maka terhubung cinta lawan Rasulullah. Apabila cinta lawan Rasulullah dengan asbab cinta lawan wali Allah, maka terhubung kita cinta lawan Allah. Apabila kita cinta Allah, itulah nikmat luar biasa. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, amun ulun habisakan kitab ini nah, baliuran ulun, pian baliuran jua mandangari. Al-Alim Alamah Al-Arif Billah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani adalah seorang ulama yang menghimpun antara syariat, tarikat, dan hakikat. Ini julu nang asli nih. Aslinya kedua, asli nang kedua tuh karamat di halus diandaki. Nang kedua aslinya beliau terhimpun apa, menghimpun ulama, ulama, seorang ulama nang ahlu syariat, tarikat, dan hakikat. Artinya napa? Ini ulama nang paling nyaman, nang paling nyaman diikuti habis saja dah. Nang menyampaikan ke zahir batin mutabaah lawan Nabi. Jadi kada pancangan sesat mun ikut Abah Guru Sukamulya, pancangan sesat pian. Tapi apabila kita mengikuti wali majzub, nah ini bahaya. Bukan bahayanya wali majzubnya, wali majzub itu sudah ditarik sifat basyariah, sifat kemanusiaannya oleh Allah, dilupakan oleh Allah alam dunia ini sudah. Karena menjadi ahlul rabbani sudah urang nini. Cuma tatkala kita mengikuti, nah kita nang salah nih. Ini nang salah. Karena sidin bisa kada baibadat. Pada zahir kada baibadat. Kadang-kadang apa nang sidin berbuat menyalahi syariat. Zahir menyalahi jua syariat, tapi batin itu benar pada hakikat. Nah, ini nih kita kada kawa menyalami masalah ini. Tapi apabila maikut ulama, ulama ahlu syariat, ahlu tarikat, ahlu hakikat, ini nyaman banar. Urang bungul gin bisa nyaman selamat. Urang bungul bisa mengikuti selamat tak. Nah, ini pulang nang kutubnya sidin dah. Sesuai dengan apa nang dilakukan oleh Datu sidin, Al-Kutub Syekh Muhammad Abdullah Syekh Muhammad Al-Asad bin Abdullah Al-Banjari. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan seseorang nang hafal Quran sidin dan tafsirnya, yaitu tafsir Al-Quran Al-Azim Al-Imam Jalalain, yakni tafsir Jalalain ini hafal dua kepala dah. Kada Qurannya, tafsir Qurannya nah hafal dua kepala sidin. Nah, ini kan kada kebanyakan. Al-Alim Alamah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani yang sejak kecil beliau selalu berada di samping orang tua beliau yang saleh dan salihat, banyak mendapat pendidikan dan pelajaran dari keduanya, meskipun di antaranya hanya melalui contoh dan isyarat yang kesemuanya itu tertanam dan tumbuh subur di dalam jiwa beliau. Nah, ini pulang tanda sidin tuh wali kutub tuh nah. Bimbingan langsung oleh kedua orang tua sidin masalah agama. Tauhid lawan kuitan sidin. Ilmu fikih lawan kuitan sidin. Ilmu tasawuf lawan kuitan sidin. Langsung keluarga nang membimbing. Artinya praktik ilmu agama langsung dicontohkan oleh kuitan-kuitan sidin. Ini luar biasanya. Ini mau contoh wali kutub tuh. Nya ada jua piannya kada musti lah. Kada musti. Kawitannya kadang-kadang alim, anaknya bisa kada alim. Kadang-kadang pulang nang kawitannya pulang jahil, anaknya alim. Tapi almarhum Abah Guru Sakumpul ini sidin terjaga pendidikan agama sidin, basanad langsung lawan datu sidin. Langsung. Dari kuitan sidin, kuitan sidin, kuitan sidin, kuitan sidin, kuitan sampai datu sidin, sampai datu sidin lawan gurunya, sampai gurunya sampai Rasulullah. Terpelihara, terjaga. Kada bakurang, kada batambah. Nah, ini luar biasanya. Baik nang ilmu zahir kah atau ilmu batin kah, terjaga, terbimbing. Pendidikan yang ditanam, yang di apa, yang diterima oleh Alim Alamah Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani melalui pamanda beliau, yaitu Alim Alamah Al Arif Billah Syekh Haji Saman Mulia. Nah, ini nang bosang anu luar biasa ini membimbing masalah maurus kebatinan sidin nih. Sangat mewarnai pemikiran-pemikiran guru, terutama di dalam bidang ilmu tasawuf. Al-Alim Alamah Arif Billah Syekh Haji Saman Mulia secara intensif mendidik beliau, baik ketika berada di sekolah maupun di luar sekolah. Ini nang hebat mana menjaga. Makanya untung banar kita mun ziarah ka wadah sidin, wadah sia wadah sidin. Berarti wali Allah, tiga wali Allah terziarahi, bahkan banyak wali Allah ziarahi, termasuk ibu sidin, termasuk banyak wali Allah terziarahi, terziarahi. Nah, kan amun basusun itu kan Abah Guru di tengah, Saman Ama, Saman Mulia di kanan, Saman apa, Saman Jalil di kiri. Tiga wali Allah. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau adalah seorang yang mempunyai prinsip di dalam berjihad. Ia benar-benar mencerminkan apa yang terkandung di dalam Al-Quran. Nah, ini ujar sidin. Jadi nang kaya Rasulullah tu, Rasulullah, nang kaya Rasulullah tu akhlak sidin khuluquhul Quran. Dan akhlak Rasulullah Quran. Nah, sama almarhum Abah Guru Salam, apa nang terkandung di dalam itulah nang diamalkan sidin. Misalnya seperti beliau akan menghadiri suatu majelis yang sifatnya dakwah Islamiyah atau membesarkan atau muliakan syiar Islam, maka sebelum beliau pergi ke tempat tersebut, lebih dulu beliau turun menyumbangkan harta beliau untuk pelaksanaannya. Nah, ini. Jadi beliau benar-benar berjihad dengan harta lebih dahulu, kemudian baru dengan badan. Di dalam arti kata mengamalkan atau melaksanakan perintah Al-Quran nang berbunyi, "Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah." Berjihadlah kamu, kata Allah, dengan hartamu dan dirimu. Jangan dipaling diri dulu, handak tu siapa malar sidin. Nya amun urang bajihad lawan diri, hanyar harta tu bisa bamalar. Tapi kalau urang bajihad lawan harta, hanyar diri, nah ini bisa pamurah. Nah, inilah nang diamalkan oleh almarhum Agus Songgol. Tak ada urang parayaan-parayaan hari-hari besar Islam di Martapura khususnya nitu, sidin badahulu menyumbangkan dana sidin, nah, untuk agama. Bahkan ada urang nang sabangku waktu nitu, ada seseorang nang sabangku waktu di Darussalam, sabangku lawan sidin. Lalu batasmiah, kada bisi dana, cuma baniat handak maundang Abah Guru Sakumpul. Tasmiahi cucu nih. Tu terjadi di Taruk Selong tu. Dalam pagar, masuk dalam pagar tu belok kanan. Jadi handak baniat kontak sidin lawan sidin sudah, bahwa kawanku ini waktu anu handak baniat, padahal handak baniat bacarita lawan bini ja. Oh mamu, ni cucu kita lahir nah, baduit kadida, cuma aku ni baniat amunnya cucu ni lahir, lahir sehat walafiat, aku handak mentasmiah Guru Sakumpul. Guru Sakumpul mentasmiah cucu kita ni. Buh, jangan baanu abah mu ai. Kita ni urang kadida, sidin urang nang termulia. Baduit kada pang kita maundang sidin tu ini, ini, ini. Langsung pada waktu malam, tengah malam ni dua laki bini nah, anu nah, bapander nih, langsung kontak waktu sidin bangun malam, kontak. Napa isuknya langsung sidin membawa, langsung tulak lawan hadam sidin, lawan pembantu sidin tulak menyerahkan apa harta sidin lawan nang kawan sidin tadi. Nih, anu ai nah. Abah anu, abah anu ai nah. Nih, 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 nah. Nih gasan ikam handak apa, handak nang mantasmiahi cucumu, nih hartanya ini nah sekian. Karena sidin tahu Abah Guru Sakumpul ini kasab sidin tuh luar biasa. Dibukakan kasab oleh Allah. Karena kasab Abah Guru Sakumpul umur 10 tahun sudah dibukakan kasab oleh Allah. 10 tahun sudah bukan kasab. Mendengar sesuatu nang jauh, nang jauh itu kawa mendengar sidin. Nang urang kada mendengar sidin mendengar, urang kada melihat sidin melihat. Akhirnya nih jar sidin duit. Nah, ini duit, ini hartaku, ini hadiah, ku hadiahkan dengan hartaku. Kamu jar sidin handak maundang aku. Karena sidin tahu apabila maundang Abah Guru Sakumpul, pasti ribuan di belakang ini menggiringi sidin. Pasti ribuan. Diundang kah, kada diundang kah? Pasti datang. Ulun aja gin amun mendengar dulu tulak ulun. Padahal kada diundang oleh Sohibul Bait. Nih jar sidin baras sekian. Nih duitnya nukar lauknya. Supaya cukup urang 2000. biasanya baguru Sekumpul tu pian? Handak tahu tu pian? Akhirnya terjadi pelaksanaan. Dasar bujur pian tangah 2000 urang datang, balabihan. Takajut sudah ni nah. Nang ni nang pane nih. Cukup kah kada kah? Cukup kah kada kah? Ni kaluarga nang sahibul bait nih, mana menggatai dan menggatai dan nang siuk melihat manusia nih. Tapi tuan rumah tenang aja sudah. Tenang sudah. Nah, ini luar biasanya baguru Sekumpul tu pian. Takala sidin manyuruh urang dermawan, sidin badahulu dermawan. Ini pelapau-pelapau menyuruh urang dermawan, ini pamalar. Jadi bahkan apabila baguru tuh ada tuan guru pamalar tuh kada beberkat. Kada beberkat. Murid tuh kada umpat beberkat jua. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, maka pasan sidin lawan kita, gawi kaji lawan gawi, jar sidin. Jangan kada gawi, kaji lawan gawi. Maksudnya ilmu lawan amal jangan kada. Karena Allah muliakan urang ilmu lawan amal. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, mudahan pertemuan kali diberkahi oleh Allah. Berkat kemuliaan bulan Rajab, berkat kemuliaan wali Allah Ta'ala, berkat kemuliaan Sayyidul Wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan Allah angkat penyakit dari keluarga kita, disembuhkan oleh Allah. Mudah-mudahan nang lapang, nang sempit dilapangkan oleh Allah. Mudah-mudahan nang mudah-mudahan di apa, diijabah doa-doa kita, dikabulkan hajat-hajat kita oleh Allah. Dan Allah selamatkan diri kita, keluarga kita, jiran tetangga kita dari fitnah dunia, fitnah akhirat. Ala hajiniyah, Al-Fatihah. A'udzubillahi.